Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorár muntu arekkán report loiyóre aiccí. Toi ei report-tán añí onorár muntu tuli dóijji. Toi báiyain, saiyúm Bangladecór búkor uore ziíne niki dhoóñr dhoóñr mitin ókkol gorér, Rohingya koumolla ham goríbolla saár, íinor hórkot hoçé soledde, íinor están hoçé gorí raikké dé, ar íine zená hoçé gorédde, manúicoré dhahaiti honnót loi zaiyóre gorédde. Yiánoré añára saiyúm, kissú kissú Bangladecór báiyainde karguzari dedde, dahádde, onorá fottíek zone saiyúm, 2 minit 50 sekend. 2 minit 50 sekend, onorá yiántu añí onoráre tuli dóriyyum. Priyo dorshok, আমরা এখন আছি টেকনাফ উপজেলা মৌসুমী গহীন পাহাড়ে। এখানে আমরা আপনাদেরকে কিছু দৃশ্য দেখাতে চাই। কিছু সন্ত্রাসীর এই যে কাপড় চোপড় একটা আস্তানার মধ্যে আমরা এখন পৌঁছে গেছি। তাদের এই যে খাওয়ার গ্লাস আর প্রায় বাসন, পরনের কাপড়, টাকার বেডশিট, এখানে কিন্তু বিভিন্ন ধরনের মহিলাদের কাপড় চোপড়ও পাওয়া গেছে। এখানে এই দৃশ্যটা দেখে আপনাদের কি রকম লাগছে? আমরা আমাদের ভাইকে উদ্ধার করতে এসে আমরা যে এই দৃশ্যটা দেখে আমাদের, মানে, কি আর বলবো, আমাদের মনের ভাষা প্রকাশ করার মতো না। এরা এখানে নিজের আস্তানা, নিজের বাসা বাড়ি বানাই ফেলছে। এরা থাকার জন্য যে সরঞ্জাম লাগে, মানুষের থাকার জন্য যে সরঞ্জাম লাগে, সবকিছু এখানে উপস্থিত রয়েছে। এরা এখানে কি, এখানে বলতে গেলে এরা মাদক সেবন করে, এদের মানে অত্যাচার করে যে জিনিসপত্র সব পাওয়া গেছে। মানে আমরা বলবো কি, এরা দিন রাত 24 ঘন্টা এখানে থাকে, এদেরকে, এরা তো এরা নিজে নিজে আনতে পারে না এগুলা। এদের রোহিঙ্গা কমিটির যারা আছে, তারা এদেরকে এগুলো পৌঁছায়। এরা বলতে গেলে সবাই একত্রিত হয়ে এই কাজগুলো করে। বর্তমানে এখানে পাহাড়ের ভিতরে আমরা দুটি আস্তানা পাওয়া গেছে। আস্তানার মধ্যে প্রায় কিছু সরঞ্জাম পাওয়া গেছে তাদের। আরেকটা বড় দা, আরেকটা বড় দা পাওয়া গেছে। বাইর করো, বাইর করো। আয় রে, কত বড়, কত বড় দামা দেখেন। আরো, তালাশি চালাও, তালাশি চালাও, ওখানে কি পাইছি? চাই, স্মার্ট কার্ড কার, কার, চাই দেখি। হ্যাঁ, চাই দেখি। চাই দেখি। হ্যাঁ। Smart card. হ্যাঁ। সাজেদা বেগম, এটা ডাকাতি করছে যে মালামাল। দেখি, ইনি দে, দে। আরে দে। দে, আর কি আছে দেখো। আর কি আছে দেখো। আর কি আছে দেখো। ওই যে খলিবার, ইয়া, ফুস টুস আছে। হ্যাঁ। খলিবার সরঞ্জাম। এগুলা কি দেখি? এগুলা দেখি। এগুলা নষ্ট করিবা না। এটা, এগুলা মানে কি, যার জিনিসকে অবশ্যই দরকার আছে। চাই দেখি। ল। চাই দেখি, এ দেখি। চাই দেখি। এ, আমাদেরকে একটু দেখা। কত বড় বড় লম্বা দা ফাস আছে দেখেন। স্বর্ণার সিলেট। স্বর্ণার সিলেট। এটা কার নামে? এটা কার নামে দেখো তো? হ্যাঁ? 13,500। 13,500, এগুলা রাখো। ওই স্বর্ণার ইয়াটা, কাগজপত্রগুলা কি করো? Cúkuriya báiyain, onorá to sai faijjó. Iín Rohingya koumor ziín niki Bangladecór mazé sára loiyóre asé, ziín niki fathi gorér, fathi kúalar, fathir nam diyóre dhek marer, Rohingya koumor bálai goríbou hoiyóre dhek marer, zaga bozaga zaiyóre. Ítara hondila gorí fet basadde, hondila gorí beçi fuain faladde, iínoré daháiye de. Bangladecór mura bútore mujahidi gorédde, fathi gorédde. Toi aññí ziín niki RSOr namdar kúalaiyóre hodún foñsa gola ókkol asó ya, iínoré hoiyúm tuáñra fathi goródde, iín goródde. Bangladecór rifutar ókkole, Bangladecór zonogone zaiyóre tuáñrar están ókkol tuai tuai barbar barbar dóredde yían dehór. Dhahaiti, cóntaraci, ziín niki tuáñra goríbolla surot ókkol goijjó Bangladecór faáror bútore, e Bangladecór kemottún, muhájer kemottún, tuáñra gom gom maiyafuain, gom gom manúic ókkol dóri dóri loizai, yé éçe loizaiyóre, tóiyore, thiañ dabi gorí, thiañ usul goríyore, eri dite mone hoilé dór, dite mone nohoilé tuáñra zulúm gorí mari félor. Éçe ki ki faa giyé? Hodún smart card faa giyé, ar hodún cúnar silef ókkol faa giyé, hodún maiyafuaindór hosuwar ókkol faa giyé, ar tuáñra hodún maiyafuain ókkol mari félaiyó, ín uoror Alla be zane de. Morotfuain to maijjó de maijjó. Hodún maiyafuainó éçe gólai gólaiyóre mari félaiyó, yían uoror Allaye zane de. Toi tuáñrar átor mazé Allaye ham diyé né, ar Rohingya koume tuáñrar átottú ham loibó né? Honó halotot noloibó. Yíanottún kissú kissú báiyainde hoóban, tuáñrare zalot félaibó, félaibólla endilla rasta ókkol gorér Rohingya koume. Tuáñra loiyóre e decót mazé nofarédde ri, Bangladecór búkore nofarédde ri. Kiyólla? Tuáñralla kissú kissú manúic éçe, éçe giyó ziín niki, éçe giyó honó beggún gom manúic asé de no, ar beggún hóraf manúic asé de no. Éçe bútore, Bangladecór bútore ziín niki hóraf cóntarac ókkolor gujjó ókkol asé, ítara tuáñrar fúañti hát diyóre raikké de tolla buli tuáñrar loiyóre nofarédde ri. Tuáñrare zalot félaibólla endilla kucíc felainor mazé ódode Rohingya koum asé. Ze thaimot tuáñrare endilla zalot mazé félaibó, kintu zalottún, orin zalottú honódin dái nofaré. Orin zalottú dáite bicí kothín. Ar noóile sél háiyore dá foré, ar noóile ar honókkan óiyore dá foré. Te étolla tuáñra ar koumoré ziín niki zulúm goríba ade nogorí, nogoríyum, añára koumolla ham goríbolla saáidde, añára koumoré cánti ani dibólla saáidde, eén hoiyóre ziíne niki abas tulór Rohingya koumor bútore, Rohingya koumor nam diyóre, Bangladecór búkorore, tuáñra koumolla ham goródde, ki loiyóre ham goródde, keén goríyore ham goródde, yían fúra ei bídiyottú buzá zaibou. Tuáñrar ziíne niki Bangladecór búkorore hátiyar dóijjo, yían tuáñrar bafor dinna dec noó, yían Bangladecór zonogonor dec, yían Bangladecór pablikor dec. Tuáñra Bangladecór manúic uddúa kidnap gorí gorí loizaiyóre, endilla écor zagar mazé tuáñra zai zulúm gorí mari félor, ar noóile thiañ adai gorór. Kiyólla gorí faredde? Tuáñra bidecit táko din, tuáñrare dhoraiyóre thiañ kiyólla diya forer? Surore beggúne dhora, dhahaitore nodhora. Dhahait hoóde ine muúntu muúntu aiyóre fait gorí faille goríbo, gorí nofaille ar noóile tará cúm, ar noóile zonogon cúm. Sure ene bakkur goríyore sile sum maijje fán gorí ane loizagói. Sur goríyore. Sil hoóde íba duniyair mazé, worldor mazé ek lombor mazé, suror mazé lombor wanot foribó sil hoóde íba. E sile ene bakkur gorí mariyóre loiyóre giyói. Honikiye or nofa. Ó zaga, ítar zaga mozin, silor zaga mozin loizaiyóre hóbor hoiyóre, e thiañ edún an, ar noóile faibi, ar noóile nofaibi. Thiañ dileyó mari félor, thiañ nodileyó mari félor. Tuáñrar hók hotá zahir óibo bóli. Toi yíanolla tuáñra loiyóre decór héstaniyo manúic uddúa tuáñrar yían thiañ foicá óile thiañ foicá dabi goríyore uddár gorédde kiyólla, tuáñrar fisone Bangladecór kessú ódode gundha cánda ókkol tuáñrar fúañti sát diyóre miliyóre roiyé dé tolla. Ar noóile tuáñrar gaar kúde honódin Bangladecór búkorore ar ekzonor decór mazé tuáñra yían gorí nofaror. Ziíne niki Rohingya koumoré hótom goríbolla sar ódode Bangladecór estaniyo maincór bútore gundha cánda ókkole, oboido hókumotor bazaiya manúic ókkol, sobuthar manúic ókkol, iíne tuáñrar fúañti miliyóre ham gorédde tolla bóli, tuáñrare uán thiañ foicá óile thiañ foicá diyóre, manúic íba uddár goríbolla saá de. Ar noóile tuáñráre fú dile uriyóre hoókkán decór okule zaiyóre dagói óitto. Honódin tái nofaror. Eçe tái faredde haron úde Bangladecór kessú hóraf maincór sát asé de tolla. Te aññí Ruáingga koumoré e hotágan hoiyúm. Onorá toó beggún zanor, fúnor, hane dehór. Tuáñráre barbar hoówa de, onoráre ziyán néki muhájer kemp banai diyé, ziín ziín banai diyé, íinor mazé honó hóraf maincór bizdán uddá no táiban. ARSO-r sopót goré de manúic uddá tuáñra kemor mazé táito no diba. E ziín néki Israilor sopótar asé, Israil mas hoó de mas, Israil mas, íinor sopótar uddá tuáñra Bangladecór muhájer kemor mazé táito no diba. Aró oinno oinno ziín néki guragara asé, nam ya ekka ekka neeler, iín ó de tuáñra becók zano. Tuáñra ze zentú fo entú, hókumot ehón asé de, hókumot, armi hókumot, íbaré tuáñra tuwai tuwaiyóre gosái do. Onorá dehótto armir todonto, armir operecon hondila. Tuáñra hókumotoré gosái do ehón. Dóri dóri. Tuáñra mailleyó uottú ek fúça dó kessú no dehé fán. Bútore tin borat gorí sair borat mori zaibo fán. Endila gorí mari féli baade, bútore mari féli baade ziañta gosái do. Tuáñra mari no félaiyó. Ainoré, kanunoré hátot no loiyó. Ítara loggói kanunoré añár Ruáingga pablike, am pablike átot no loiyó. Tin borat gorí sair borat bútore mari félaiba, ek fúça dó dag no fán. Dag no fán maitto mone hoilé dabai ekkán zinis. Ekkán zinis bútore agoraiyóre cúndor gorí esid golai don. Fúrai giyói. Bútore esid golai dile, te manúic íba, ar tuñí maijjó de yíanor honókkán proman no táibo, dak no táibo. Uggúa tuli ki dó no mari, osár dóro. E Ruáingga koumor nam diyóre ziín néki cóntaras, Bangladecór bukor uore cóntarasi gorér, dhahañti gorér, iín tuáñrar átot tuli dilam. Eén hoiyóre tuáñra gosái do. Beci behétor óibo, Ruáingga koumor nam uçíbo. Iín Ruáingga koumor nam diyóre ziíne néki endila cóntarasi dhahañti ókkol gorér. Aijja ekkán goijjé, hailla ekkán goijjé, foór ekkán goijjé, hímmotor yó barí giyói, añára onorá barái di félaiyí, dhoraiyí de tolla, dhoraiyí, añára loraiyí. Ehón fúra Ruáingga koumor nam boói giyói. E Ruáingga koumor nam yían búzaiyóre gulaf fúlor moton sáf goitté mone hoilé, ainar nan sáf goitté mone hoilé, onoráttun e manúic iínoré, iínor sopótar uddúa onoráttu dóri dóri gosái diya foribó. Ar ziín néki Bangladecór mazé fathigiri gorór, tuáñra mitin ogaira gorór, ar fathi goríbolla, Ruáingga koumolla ham gorím bóli hoiyóre mocora ókkol gorór, tuáñrattú iín gorá noforibó. Iín Ruáingga koume tuáñráre fatthaiyó nodibó, gatthaiyó nodibó. Ruáingga koumor muúntu tuáñra foñsa hotá iín nohoiyó. Kiyá? Tuáñrar dára ham noóde. Tuáñrar dára zodi ham óito, tuáñrattún galín mara nofoittó. Ar tuáñra oboido fuain hodin sopótar nobanaitá, galbazi gorédin. Endilla galbazi gorédde maincór fuain kessú kessú Malaysiat asé. Ehón nam nodóriyum, thaimororé ó silesúm maijjé bangoriyeré bakkur gorí dóri, thénge siri siri, siri siri galor bútore golai félaiyum. Ruáingga koumor nam diyóre honó kiyá munafeki nogoríba, hóbordar. Yiánoré tuáñráre fas warning diya zadde. Ruáingga koumot tuáñra sodona iín fúnibolla thaim nái. Ehón bála hotá, bála hóbor, bála bidiyó ókkol fúnibar thaim. Boóut din foijjonto añdárot accílam, ehón foórot aiccí. Acá gorí de añár Ruáingga koum, fottí ekzone añára ziyán néki goríbolla sair, dilor mazé erada ziyán accíl, yían añárálla Allaye fura goríbolla fura mukor mazé aigiyói. Añára fottí ekzone ze zeddúr fari eddúrore hókkan saibólla, nahókkan saibólla añára kucíc nogoríyum, hókkan saibólla kucíc goríyum. Acá gorí de añár maa boinain, baf báiyain ókkol, fottí ekzone buzí faijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noiya noiya bidiyó ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí.